Tunia Kuki nampi sunga ibola hichana kho cheche tauvam, ibola igalteuvin iti ho cheche ham ti hi Pakai Pathen ihetsah dungjuia kahin sei ding ahi. Hichun Jangkhongsai ho hin term khatna ahung dindoh uva hi kei jong kache in, a-inla phai Imphal a kache in, kaloipa toh nam thulhun kaseipeh hon vang lapoi. Katahsan nai kaloi hon, kalah le ipeh lhah le ati jeh in ala tapon. Nalah lou le Pathen naman lou ding, Pathen nathu ajah lou ding, Pathen naman lou ding anompoi ala tapoi. Alah lou jeh hin a term sunga kum 3 sunga imacha cha boldoh lou ahi. Kum 3 sunga imacha boldoh lou ahin, ahung kithah lhen kit nung le thingnoi pava la kona alengdoh kit in. Hia hi tang tha pe, ahin kit uva hi, kei jong thu kape kit in ahile, veini kache na hi, ahivang lapoi Pathen in Jangkhongsai ho khotna chamna umponte atin kana benga phatecha eiseipeh phat in kei jong kati jouvin. Hia hi tunia hi inam uva hi ibola hibanga kho cheche ham. Igalte ho la tham thei tapouvin, ibol, abol jouse ijou tauvin ahi. Hijeh a tunia hi Pathen eihetsah ahi. Nampi damna ding thu hi Pathen eihoupi jing a eihetsah jing ahi. Hichun Jangkhongsai ho Kuki Inpi ho hi nampi in ingahsah diu ham. Atu tilou le nangho nakidei jan diu ham. Nangho napan pehpeh le nampi chunga gal hahsatna hung se ding ahi. Hiche hi napan uva, nampi aboi sanga nakingah doh uva chu mipi damna, nangho na damna ahin. Ahithei le hiche kanam mite ho, nam lamkai ho jouse nahiuvin, KSO nakoi nahiuvin. Jangkhongsai ho hi apanpen na hile, tuchan geiya hi nam uva hi boina Pathen hon asosang cheche ding ahi. Hiti chana hung sosang ahitai, eihon le imacha bol thei pouvin. Inam galte ho hat cheche, hat cheche ahitai. Hijeh a Pakai Pathen mina kasei ahi, Jangkhongsai ho apan chana hi, inam u hi kichai ding ahitai. Hichun Jangkhongsai kingaito uvin, napanpen uva nampi boina soh a, nampi manthah sanga kingah doh uvin.